Nous sommes à Rouen, la Seine qui serpente dans les détours des ponts, des quais et des îlots, reflétant 20 clochers dans le pli de ses flots, au creux de son vallon féerique suit sa pente. Voici la cathédrale avec sa flèche, un clou dont la pointe géante accroche les nuées. Dans Rouen, et ses tours par l'aigle saluées, et cet autre poème en pierre, Saint-Maclou. Passons sur ce cheval de bronze qui se cabre. Quel est cet homme sombre au grand geste d'airain, qui dresse sur le ciel son torse souverain, avec ses cheveux plats et ses figures glabres? Cet homme, il est nommé Caveau du Panthéon. Comme le monde, un jour, ses projets gigantesques, vous fûtes trop étroit pour loger sous vos fresques le cercueil de celui qui fut Napoléon. Et cet autre profil dont l'aspect seul réveille, calme et majestueux dans l'âme du passant, des demi-dieux romains le peuple éblouissant. Quel est-il? Chapeau bas, poète. C'est Corneille, le premier, formidable et fatal conquérant. Les vieux empereurs morts ramassent la couronne, et l'Europe, coursier que sa botte éperonne, s'attela d'elle-même à son char fulgurant. 20 ans sur un athlète a traîné la victoire, comme une esclave au flanc de ses lourds bataillons. La gloire sur lui se met à tant de rayons que le éclat encore déconcerte l'histoire. La trace du second suit un autre chemin. Il fut vainqueur aussi, mais sur une autre arène. Et, en sa majesté pacifique et sereine, passa devant son siècle une palme à la main. De l'art qu'on oubliait, il rouvrit le portique, acclimata chez nous la langue des titans, et son puissant génie imprima sur son temps le cachet mâle et fier de l'épopée antique. Moderne Ézéchiel, au vice ricaneur, il opposa l'essor de sa pensée austère, et jamais bouche humaine, aux échos de la terre, n'a fait sonner plus haut le grand mot de l'honneur. Saluons le guerrier, saluons le poète, mais quelle est donc, plus loin, image au galbe pur, cet autre rein muet qui tranche sur l'azur, et dont l'or du soleil nimbe la silhouette? Est-ce d'un art distrait l'effet capricieux? Je vois une effigie en soutane vêtue. 2 enfants sont groupés au pied de la statue, un qui feuillette un livre, un qui regarde aux cieux. Non, là tout est symbole, aucune fantaisie. La pensée artistique a vu bien au-delà. Et l'œuvre de la salle est tout entière là, dans sa philosophique et simple poésie. Colonne du désert faite d'ombre et de feu, œuvre par qui 2 fois le monde s'émancipe, sachant unir et fondre en eux-mêmes principe le droit de la science avec le droit de Dieu. La salle y dévoie son âme, et l'humble apôtre, ces 2 droits sacrés défenseurs et soutiens, par son esprit civique et son cœur de chrétien, a su maintenir l'un et développer l'autre. Et voilà que, depuis plus de 2 siècles, fier de marcher sur ses pas par les monts et les plaines, l'essaim de ses enfants va jetant en main pleine le froment de demain dans la fange d'hier. Ces hommes ont compris, prêtre, ta grande idée, et ce meurt d'avenir trop souvent méconnu. Dans maintes landes arides et dans maints sillons nus, ils ont fait reverdir la glèbe fécondée. Leur devise, 2 mots, sacrifice et devoir. Le prix de leurs efforts, c'est d'en haut qu'ils l'attendent. Ils ne demandent rien. Lorsque leurs mains se tendent, c'est toujours pour donner, jamais pour recevoir. Au niveau des martyrs, ils ont haussé leur taille. Ils ont porté les fers et gravi l'échafaud, et prouvé qu'ils savaient mourir, quand il le faut, pour la patrie en deuil, sur les champs de bataille. Et ces humbles, fut-il jamais rien de plus beau? Par milliers aujourd'hui, sublime caravane, des grandes vérités célestes et profanes vont jusqu'au bout du monde agiter le flambeau. La salle, que les sots, les ingrats sourient, quel est l'homme de cœur, de progrès et de foi, qui ne te bénirait en voyant, grâce à toi, 2 millions d'enfants qui lisent et qui prient.
Et cependant, que sont tous ces bienfaits présents dans notre monde en proie aux folles aventures? Ceux qui te béniront sont les races futures. Ce seront nos neveux dans 200 ou 300 ans. Car ce sera ta gloire incomparable au juste. De voir grandir sans fin le fruit de tes travaux ne va rien envier à tes deux grands rivaux. Leurs noms sont éclatants, mais le tien est auguste. Tu fis l'humanité meilleure, et c'est pourquoi, devant leurs piédestaux dont le faste émerveille, j'ai salué du front Bonaparte et Corneille, et plié le genou devant ton bronze. À toi.